El rostro quebrado de la Madre de Dios, Tupãsy rova ojekáva, ohai Sor Noemí Ayala Colmán. Madre, che sy. Anoche regresando con mi hermano, bajamos junto a ti, oh Madre. Ya sabía que tu hermoso rostro estaba quebrado. Solo pregunto, ¿quién de tus hijos te destrozó el rostro? ¿Quién de algún hijo de la oscuridad fue a hacerte este daño? Ange pyhare rojevývo che kyvy ndive roguejy ne rendápe, ha che sy, aikuaámakuri nde rova porãite ojekahague. Añeporandúngo che mavaitéva ne membýpa nde rovajokákuri. Mávapa umi tekove pytũmbygua ohova'ekue ha ojahéi nderehe. Me dolió mucho, y vi a mi hermano quien tanto te ama emocionarse, y tremendamente me duele ahora más al pensar en tantos hijos y en tantos hermanos que vagan sin sentido por las calles en esta hora difícil que vivimos. Hasyeténgo chéve, ha upépe ahecha che kyvy penderayhuetéva hesaýramo, ha hasyetevéntema chéve ko'ág̃a ahechakuaávo oĩha heta ne memby ha joyke'ykuéra oikoreíva upérupi tapére, ko aravo ijetu'uetévape oñondivepa jahasáva. Cuántos hijos en la oscuridad hacen daño. Tu rostro madre, tu rostro, ¿por qué lo quebraron? ¿Por qué jugaron con tu hermoso rostro? Mboýpa oĩ ne memby oikóva iñypytũháre ojahéi hag̃ua hapicháre, nde rova, che sy, nde rova, mba'éretepa ojoka hikuái ndehegui? Mba'érepa oñembosarái nde rova porãitére? Cómo duele! ¿Por qué destrozaron al niño que llevas en tus brazos? Oh Madre Santísima, Nuestra Señora del Trabajo! Hasyeténgo, mba'érepa oñembosarái upe mitãmíre regueraháva nde jyva ári? Ha che sy marangatuete, ore sy, kuñakarai mba'apo rerekua. Te pido perdón por esos hijos de la oscuridad. Son huérfanos porque no te aman. Perdónalos, oh Madre. Ajerure ndéve ñyrõ umi ne membýre oikóva iñypytũháre, ha'ekuérango ityre'ỹmi nanderayhúigui. Eñyrõmína chupekuéra, ha che sy. Tu rostro es la humanidad, una humanidad quebrada, deshecha, dolorida, enferma. Eso significa tu rostro y el rostro de nuestro Dios, tu Hijo niño que llevas en tus brazos. Nde rovángo yvyporaita, yvyporaita mboja'opyréva, ipy'arasyetéva, hasykatúva. Umi mba'e niko he'ise upe nde rova ha Ñandejára ne memby Hesu rova regueraháva nde jyva ári. Madre, al verte así, pienso en todos mis hermanos los hombres, mis hermanos los drogadictos, los alcohólicos, los de pacto, los sin sentidos, porque no encontraron apoyo en su familia, porque no encontraron en su hogar un calor de madre y de padre, y fueron a destrozarte a ti, a vengarse. Perdónalos, madre, perdónanos también a nosotros. Hoy te suplico por ellos. Amén. Che sy, péicha rohechávo añepy'amongeta opavave che joyke'ykuérare. Joyke'ykuéra ojopýva chupe ñana vai, oka'úva, umi taperegua, umi noñandúiva mba'eve. Ndojuhúiva pytyvõ hogapýpe, ndojuhúigui hogapýpe sy ha túva mborayhu, ha ohova'ekue nde rovajoka ha ojaheireiete nderehe. Eñyrõmína chupekuéra che sy, oreñyrõmína avei oréve, ko árape añepomoĩ ndéve herakuérape. Taupéicha. 8 de junio de 2020.